Täna toimus ülelinnaline spordihommik. Võitluskunstid linnapea Mihhail Kõlvartiga ning parimad näpunäiteid meie armastatud sporditähtedelt. Tallinna Raekoja platsi jõulupuu saeti maha Kiili vallas Nabala külas elektriliinide kõrvalt. Tallinna jõuluturg avatakse 1. detsembril kell 18. Rõhtust neljapäev, 23. november, eetris Tallinna uudised. Tallinna Raekoja platsile püstitati täna selle aasta riigi tähtsam jõulukuusk. Seekordne jõulupuu leiti 25 kilometri kauguselt Kiili vallast. Tuled jõulupuul süüdatakse aga 1. detsembril koos jõuluturu avamisega. Selle aasta Raekoja platsi jõulupuu on jõulupühadeks peaaegu valmis. Välja valiti see kuusepuu nüüd selle aastal siis 15 kandidaadi seast ja kohale toodi täna hommikul mitte väga kaugelt Tallinnast, Nabala külast. Umbes kell 8:30 hommikul algas jõulukuuse langetamine. Kuuomaniku Mordi sõnul pakkus ta põlluserval iseseisvalt kasvama hakanud kuuske jõulupuuks välja, et mitte seda küttepuudeks teha, sest puu on kasvades ette jäänud elektriliinile, või siis vastupidi. Nii Elektrilevi ütles, et kas võtate maha küttepuudeks või võtavad nemad ise selle maha. Selle mõtte andis mulle abikaasa ja sai siis välja pakutud. Ega ma kohe ei lootudki, et nad võtavad, et neid ilusid kuski on ju palju, aga juhtus nii, et valitigi. Muidugi on kahju, eks ju, et kitsed ja jänesed ja nendele püksasi puudud. Kas nad on armastanud siin kuuse juures käia? Jaa, seda küll ja seal all pikutada. Kui mullu oli valida 26 kuusepuu kandidaadi seas, siis seekord oli valikus 15 kuusepuud. Välja valitu on pisut lühem kui tavaliselt ehk 12-13 meetrit kõrge ja vanust umbes 28 aastat. Kuid käharustal jagub ning see saigi sel korral määravaks. Nüüd kui kuusk on püstitatud Raekoja platsile, algab kohe ka selle ehtimine. Samal ajal kui kuusk saab püsti, hakatakse kohe tegema ettevalmistusi ka jõuluturu püsti panemiseks. Ja ehime me, ma arvan, üks 3 päeva seda kuuske, sest Raekoja platsi kui Eesti esinduskuuse ehtimine ei ole niisama lihtne. Kõik need valgusketid keritakse ümber oksa. Aga kui küsimus, kas tuleb natuke teistmoodi, siis ikka natuke tuleb. Imetlete jõulupuud, millised esimesed muljed on? Kuule, tundub, et seekord on nagu väiksem, nagu võrreldes eelmise aastaga. No minu jaoks on kindlasti see oluline, et eks jõulukuus kannab sellise jõulurõõmu tunde ja tekitab sellist head emotsiooni. Очень нравится, праздничное настроение и очень все прекрасно. That is the biggest what I have ever seen before. Really? Yes, this is amazing. I love Christmas. Ametlik jõuluperiood Raekoja platsil algab 1. detsembril, kui süüdatakse jõulutuled kuusepuul ning avatakse jõuluturg. 9. korda teoks saanud spordihommiku eesmärk oli pakkuda linlastele võimalust. Kogenud treenerite juhendamisel avastada ja tuletada meelde, kui kasulik on hommikune sportimine ja erinevad harjutused. Spordihommik tõi täna pealinna spordihallidesse ja taliujumiskeskustesse 634 tervisesportlast. Lisaks osales spordihommiku väljakutses Spordiminut üle 3800 õpilase ja lasteaia lapse. Kristiina spordimajas andis näidistreeningu linnapea Mihhail Kõlvart, kes ise on ka kogu ürituste sarja algataja ning eestvedaja. Linnapeale valmistas head meelt näha taas varasemast ajast tuttavaid nägusid. Spordihommikuid linnased ootavad. Ja peamine eesmärk, et anda lisamotivatsiooni nendele, kes võib-olla ei ole nii aktiivsed, et tulevad siia, saavad energialaksu ja siis me väga loodame, hakkavad ka regulaarselt aktiivselt liikuma ja treeningutel käima. Linnapea arvamust jagab Andreski. Iga aasta ikkagi sean seda aega selleks. Siin ka head harjutused ja pärast saab kodus jälgi teha. Lasnamäe kergejõustiku allisantsid näitistreeningud olümpiavõitja Erki Nool ning Euroopa meister Ksenia Balta. Kui ütleme iga inimene või peaaegu 90% inimestest teeks, ka see mõned harjutist iga päev, 10-20 minutit, ma arvan, et meie haigekassa hoiaks 100 miljoneid eurosid kokku igal aastal. 80% valudest on seotud seljaga. See tähendab seda, et kõhulihased ei ole treenitud või on väheses toonuses. Lihtsalt harjutustega on võimalik see valu eemale peletada.
Eks see selg kiirgab neid valust igal pool, aga tänapäeval me oleme ju istuva eluviisiga. Euroopa meister kergejõustikus Xenia Balta oli noortega rahul. Õpilastele jagas ta ainult kiidusõnu. Kõige olulisem on ikkagi see, et lapsed nagu näeksid ja oleksid nagu selles keskkonnas, et näeksid, kuidas asju tehakse ja kuidas treenitakse, kuidas venitatakse, kuidas joostakse. Spordihuvilised said külastada Nõmme taliujumiskeskust. Talisuplus on parim viis ise endasse investeerimiseks. Kümblema mineja peab silmas pidama ohutust. Esmakordne protseduur olgu lühike. Hingamisele peab keskenduma, et kui inimesed hingavad sügavalt, siis nad lõdvestuvad kiiremini ja sellest tekib selline positiivne emotsioon sinna juurde. Et kui inimesed on krambis, siis see tulemus ei pruugi olla alati kõige meeldivam. Spordihommikul osalemise eest sain minagi niisuguse kena kotikese kirjaga liikumine teeb rõõmsaks. Mina ütleksin, liikumine tõstab toonust. Tallinna koolides õpib veidi üle 2000 Ukraina sõjapõgeniku lapse. Kuivõrd on siin elatud pea 2 aastat, peaks praeguseks lapsed olema võimelised haridust omandama eesti keeles. Käisime külas Tallinna Valalinna hariduskolleegiumis ning uurisime, kuidas lastel sisse elamine on läinud. Ukraina sõja tagajärjel õpib täna Tallinna munitsipaalkoolides 2195 Ukraina last. Neist eesti õppekeelega koolides 1140 ja vene õppekeelega koolides 1018. Tallinna Vanalinna hariduskolleegiumi juurde loodi eelmisel aastal spetsiaalne klass Ukraina lastele. Tänaseks õpib seal 10 last ning tänu väga toetavale klassijuhatajale on lapsed nii keeleõppes kui ka oma enesetunde osas suuri edusamme teinud. Me kõigepealt tegime asju, et saada üldse nad elavaks ja rõõmsaks tagasi. Praegu ikkagi keel, loomulikult keelebarjäär, nad ise hästi tahavad hakata juba rääkima, aga veel on see keel on raske neile. Kui nad aru saavad, ma räägin eesti keeles kogu aeg, aga kui ma seletan uut materjali, siis ma räägin vene keeles. Sellepärast, et ma näen, et see toimib nendele paremini, nad on täiesti vabad, nad on tunnis rõõmsad, nad on üks mõnusad, nad tulevad, räägivad oma muredest mulle. Kui ma oleks teinud selle eesti keeliseks, ma ei saaks neile ligi. These children were quite lucky, because they started learning in Estonian school from the first grade. So it's much easier. Siin VHK Ukraina klassis õppivad lapsed on peamiselt pärit Ukraina okupeeritud aladelt. Seega nad ilmselt koju naasta nii pea ei saa. Koduigatsus on aga lastel suur. Minu nimi on Marta ja ma õpetan siin koolis VHK. Ja sumuju tak za domu, tam dobre, ale tut teš nepogano. Tallinna 2024. aasta linnaeelarve eelnõus on transpordi valdkonna fookuses veeremi uuendamine, liinivõrgu arendamine ja kaasajastamine ning ühistranspordi keskkonnasõbralikkuse suurendamine. Tallinlastele jätkub tasuta ühistranspordi võimalus ning ööbussid hakkavad sõitma püsivalt. Lisaks tõuseb uuel aastal bussi, trammi ja trollijuhtide palk 15% võrra. Tallinn ostab ka 23 uut trammi ja 15 elektribussi. Lennus osalenud koolijuhid said lõputunnistused ning selgusid ka 11 järgmist koolijuhti, kes alustavad 5. lennu koosseisus oma praktikat uuel aastal. Uues lennus osaleb 5 Tallinna koolide juhti. Tegelikult see on meeletu luksus praktikul, et mul oli võimalus selle 3 kuu jooksul inimestega rääkida, mitte ainult sellest, et kuidas nad juhivad, kuidas nad oma igapäevast tööd teevad, vaid me saime arutada ka juhtimis filosoofilisi küsimusi ja üldiselt arutada teemadel, kes on juht ja mida üks juht tegema peab. 2019. aastal alguse saanud programmi üks ellu kutsujaist on Tallinna Haridusamet. Ning toreda kokku sattumusena on nii Haridusameti tänane juht Kaarel Rundu kui ka haridusvaldkonna abilinnapea Andrei Kante mõlemad haridusjuhtide praktikaprogrammi vilistlased. Tallinn jagas RAE stipendiumeid. Stipendium anti välja 15 stipendiaadile. RAE stipendiume jagatakse üliõpilastele ja dotsentidele, kes valivad diplomitööks Tallinnaga seotud teema. Stipendiumi saajad olid erinevatest ülikoolidest. Ka tööde teemad olid seinast seina. Näiteks Paula Rõuk valis teemaks inimeste kaasamise tänava uuendusprojektidesse. Kiur Kalme aga jahutustehnoloogia.
Ma arvan, et on hästi, sest et Tallinn teeb rohkem, kui ta peaks, aga üsna uus on see protsess ja see, kuidas nad siis teevad neid kaasamisi avalike. Et tahaks jah uuridagi tagasi sealt sellele. Minu töö keskendub sellele, et selliste tunniste intervallidega katsetada masinõppemeetodeid ning kui see osutub palju efektiivsemaks kui klassikased nii-öelda Excel-põhised meetodid, siis rakendada teda ka päris elus. See aasta on märgiline meil, et tegelikult ka ülikoolidest väljaspoolt Tallinnat on kandideerijad olnud ja osad said ka raestipendiumid. Ja on hästi oluline see, et kandidaatide arv aastatega kasvab, et see aasta oli rekordarv 33 ja 15 nendest said stipendiumi. Rae stipendium on ka ise muutunud. Magistrandile makstakse nüüd 2000 ja doktorandile 3000 eurot. Stipendiumi makstakse nüüd sügisel kevade asemel. Tallinna linnavalitsus asutas Rae stipendiumi 2018. aastal. Kiirematel huvilistel on võimalus juba laupäeval minna kohvile Neitsi torni, kus Tallinna Herald Jüri Kuuskama jagab oma meenutusi armastatud kohvikutest. Jüri Kuuskema on suur kohvisõber ning see armastus ulatub aastakümnete taha. Toona olid kohvikud teeninduse poolest väga isiklikud, alkoholi seal ei pakutud ning põhiliselt käidi sõpradega jutustamas. Kui minu vanaema tuli Rootsist tagasi 1946 ja mina olin 4-aastane, ja siis hakkas ta mind võtma endaga kaasa kohvikutesse. Meie lemmik koht oli kohvik Pärl, mida praegu enam ei ole. Selles on nüüd üks õllerestoran. Aga siis oli niimoodi, et seal oli veel nagu eestiaegne kohvikukultuur. Ümmargused valge marmoriga kaetud lauad. Ettekandjad, kes olid valge põlle ja valge tanuga ja kelle käes olid ovaalsed vineerist kandikud. Ja kui sa tulid, siis ta tervitas ja läks taha kööki, ta ei küsinud, mida te proua või härra soovite. Siin muidugi kiskus vahel seltsimehe poole ka, eks oli 1946 järgnud. Tema läks taha ja tõi, sest ta teadis, millised stamkunded või alalised külalised, mida tahavad, millist kohvi ja milliseid lisandeid. Ja see oli väga võluv ja samuti ta oli kuuldes neid vestlusi, mis seal laude taga käisid, küsis mõnelt, et kuulge, kas teie äi on ikka veel haige või on ta terveks saanud, kui, kas teie lapselaps läks juba kooli või veel mitte. Ja see oli niisugune kodune ja väga intiimne õhkond, mida tänapäeval naljalt ei leia. Rohkem kohvisõbra memuaare saab kuulda 25. novembril kell 4 Neitsi torni 4. korruse 80. stiilis kujundatud kohvikuruumis. Ent kiirustagem, kuna piletite arv on piiratud. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb reedel kuni 3 graadi sooja. Aga enne, kui vaatame Tallinna ilmateadet, üks oluline teadaanne Valgusfestivali sõpradele. Öösel vastu reedet on pilves ilm, hooti sajab lund, lörtsi või vihma. Õhutemperatuur öösel -1 kuni +1 kraad. Päeval on enamasti pilves ilm, aega ajalt sajab lörtsi ja lund. Õhutemperatuur reedel -1 kuni +1 kraad. Öösel vastu laupäev on pilves ilm, ajuti sajab lund. Õhutemperatuur öösel -2 kuni -5 kraadi. Päeval on pilves ilm, ajuti sajab lund. Õhutemperatuur laupäeval -4 kuni -5 kraadi. Öösel vastu pühapäev on pilves selgimistega ilm, sajab vähest lund. Õhutemperatuur öösel -10 kuni -13, rannikul -7 kraadi. Päeval pilves ilm, vahete vahel sajab lund. Õhutemperatuur pühapäeval -2–-4 kraadini. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.